Bakheerwa bange, abasiima eTV yefwe ya Pendo, khandi nyanga ino khuli nende obusangafu esikira mbu Nyasaye uno kakhachinyalira, yakhola mabwibwi ka nyanga ino khusiri abalamu fwesi, khandi khwingire musipindi siefwe, esipindi sia Amasayo. Nola khwingisanga, nje omwirwachi wo wasiima, omwirwachi Alice Wanzunzu. Ne khandi malanga nenyakho, nikhuchacha okhusaya tawe, khwingirakho mwiBible khunyolakho ekhuwa lia Omwami, kakira ekhuwa lino lichitinyilisia, khandi lichweresia esubira liokhusubira mbo, Nyasaye uno niba khunyala khumusubira nende omwoyo mulala, Nyasaye kechanga mana akhola amakhuwa amalayi mubulamu bwefwe. Nyanga ino khwenya khwingire ninawe musitabu siefwe sia Saburi. Saburi khulasoma omuliango omukali 75. Nomutiti khulachakira sa okwo khuchangirira, mana khusome, mana nawe wikule amachwi kako owulire mbu ekhuwa lino lilakhuworeranga lichi sina. Khulasoma munyali wa Omwami. Khukhupiranga orio, e Nyasaye, khukhupanga orio. Khwabiranga elira lio nikhutonya akebikhole bio biamakana. Abaheerwa, lino nje ekhuwa lia Omwami. Ono nje omuchumikhi wa Nyasaye olangwa mbu Daudi. Daudi kamala kola aunju aole mbo, mumwoyo kukwe nikekhaye, kenyekhana abe nakhupira Nyasaye ochio. Esikira Nyasaye kali kechire nakhola Daudi amakhuwa malayi. Ata wesi omuheerwa wange olanengeranga mabwibwi ka nyanga ino, kenyekhana khubenge abaheerwa bokhwichulira ka Nyasaye abanga nachikholeye. Mana wuli lwosi khuba abaheerwa banyala okhupira Nyasaye ochio khumakhuwa amakana kabanga nachikholeye. Lakini abaheerwa abangi sibabanga abaheerwa bokhwichulira mbo nje Nyasaye abanga nakholere tawe. Abaheerwa babanga sa abanji bokhwibirira ka Nyasaye abanga nabakholeye. Lakini kala kosi khandi kanyala okhukira Nyasaye ono wuli lwosi akhayenga okhwicha mubulamu bwefwe nachikholera amakhuwa malayi. Nyasaye kenyanga wuli nyanga yichulire ka Nyasaye abanga nakhukholeye. Aundi oba onyala khuba nuli mulwaye. Olu Nyasaye alengere nakhuwonia omuheerwa ochebirira tawe. Ba omuheerwa okhwichulira nukhupira Nyasaye ochio. Nikhuchia musitabu sia Luka. Nga lu Yesu kamala aukane nende abanji bali nende obukere. Nga lu kamala abawonie, khuwona mbo mulala nje kamala kechulira okhwicha khukosera Nyasaye oluyali. Ne bala tisa abamala nibacha sa nibakochera eyo, nuchirira okhusoma olanyola mbo khandi bamala bakole mubulwaye ula. Onyala okhuba omuheerwa aundi uli musibe mwitaala lilio, ne lu Mwami alakhukholere abaheerwa simulaba abaheerwa bakhwichulira mbo Nyasaye nje abakholeye tawe. Khandi kala kosi kanyala okhukira aundi niwali musibi, mani Nyasaye kakhwichulira kakhuheresia emiandu, ochebirira tawe. Wuli lwosi yikhalanga niwichomia Omwami. Niwora Omwami mbo, nali namenya ninanyakhana, nali namenya niuma abana, nali nemenya niuma ekhabi yosi yosi tawe, lakini Nyasaye ndakhupiranga asande. Esikira wamala wecha mana wanjusa mukhuchaywa khula. Nuba omuheerwa okhwichulira ka Nyasaye akhukholeye, makhuwa amangi ke Nyasaye aleche mana akhukholere. Ata wesi parakho sa, aundi onyala khuba nende omulina wuwo, ata nimukholere esindu siosi siosi silayi, saba omuheerwa onyala khwicha nakhupira asande tawe. Kala ata wesi kanyala okhukhwichanga esubira. Nyasaye wefwe yesi khandi amalanga aba achio. Amalanga kenya sa wuli lwosi wichulira kaba nakhukholeye, mana obenge omuheerwa okhwicha nomwichomia. Olwa emba ninzulire khundukho yene, ndalayasia nobukololofu. Olwa eshialo shiba nishisabukhane, nende nisie ouralisia tsinziro tsiabwe. Ekhuwa khandi lakhuworanga mbo, onyala okhwola aunju owone mbo amakhuwa kakhukoyaniye. Mubulamu bwa abanju basimenya khusialo sino, onyala okhwola aunju owone mbo wolire khumwisho. Esikira amakhuwa kosi koba niwenya okhukhola, shetani kechanga nekengiramo nakoyasia. Nyasaye awola mbo, niba onyala okhwola khubise kama ebiene ebio, nje lu mwoyo kukwo kwenyekhana kwichulire Omwami. Nje lu mwoyo kukwo kwenyekhana kwichulire Omwami, nimana khandi usaye, owole mbo, Nyasaye, ochandekha nole khumwisho tawe. Ochandekha ehali ino ikire khwibirire tawe. Ochalekha omunyakhano kuba nikwingie mubulamu bwange kukire embone mbo oumao tawe. Olwo nje likenyekhana obe niwukula esubira yokhusubira Omwami, yokhulanga Omwami niwola mbo, Omwami, ochandekha amatemo kano kayombe tawe. Ochalekha obulwaye wengira mubulamu bwange ukire khwibirire tawe. Nikhuba abaheerwa kama abene abo, yaani khwichulirenge wangu, khuchaba abaheerwa bokhwola paka khwole hasi tawe. Nuchakwa hasi tawe, langa Nyasaye. Ne Nyasaye nokhuba onyala khumulanga, Nyasaye wefwe nje Nyasaye akholanga amakhuwa malayi. Ne Nyasaye ono kenya sa wuli lwosi khubenga abaheerwa bokhumwichulira. Yichulira mbu Nyasaye lwimba norira asi ninjayirwe kabisa, niwe wichire wangingula. Nyasaye lwimba norire sayani khabire emirimo sinyoye tawe, lakini wichire numba emirimo, Nyasaye sinyala khulekha elicha lilio tawe. Nikhuba abaherwa kama abene abo, khuwona mbu Nyasaye sikena alekhe wole khumatemo kala kakhukhire tawe. Buli lwosi kena Nyasaye kechenge, nakhwichulira, ne khandi akhutusa mwalira nakhukingula. Esikira kena awone mbu, lwiba anyala okhukingula mwali yuba nukhayiswe, olaba omuwere okhumwichomia. Buli lwosi Nyasaye kena abenge Nyasaye okhwicha mulamu wo nakhukholera makhuwa malayi. Embolera abeisunga mbu, muresunganga ta, nende ababi mbu, murachingula olwika ta, kata okhubola neinjinia tawe. Khusialo khuno abaherwa nukendakho onyala khunyola amakhuwa kokhuuka. Baliwo abaherwa balala yani etimoni liesunga liengira mulamu wawe. Etimoni lienginia liengira mulamu wawe. Yani omunju wesunga, yani ata alachianga mungira embi. Ne nuba omunju onyala khuchia mana otemekho mukololosa. Niye sawuliranga akenako tawe. Yani bakinga enginia, bakinga esunga. Ne nuba omunju wesunga omwerwa, Nyasaye khandi alakhukhwisia asi. Sikira aundi Nyasaye kakhuweresia emiandu. Ocha ukula emiandu kino okichumikhire okhumina abanju bali asi tawe. Ocha ukula yani ekhabi chi Nyasaye kakhuwa okhusenakirira abasio tawe. Sikira we Nyasaye nikakhuweresia ekhabi, ochaba omunju wesunga ta. Nyasaye kakhuweresia ekhabi chira kakire okhonye abanyala khuba nibali asi nubakingula nubalecha amukulu. Okhonye ababa nibali musibi muno, yani nubakhonya kabisa nubakingula. Esikira aundi Nyasaye kakhuweresia emiandu, emiandu kiechulanga owuwo. Ne abanju balala nibakhaba nende emiandu, aundi kalingisa omunju kawolanga nende abanju. Lakini lu Nyasaye alamuwa emiandu, omwerwa, olamulengerakho khandi sulasubira mbu jeniye tawe. Omwerwa nalaba omwerwa okhwikingula, omwerwa wenginia, balala ata bamalanga khanu basicha amatala kawe kabisa, bachakho eta, yani sibenya ata owone mbu mwitala mulesirimo siosi tawe. Nuba omwerwa kama omwene omwerwa, olawona amakhuwa matinyu. Esikira Nyasaye wakhukingula sola, ne kesiono, khandi anyala okhukhwisia, ne khandi akingule yuwona mbu safayire tawe. Yani balala ata, banyala khuba na abanju bali nende, yani, owuyinda fulani. Abanju banyala khuchianga angalo nibakhaba mbu owukhonyi. Omunju ula baherwa, kacha abasikari khusiribwa, sunyala khumuwolakho tawe. Lakini omalanga kebirira mbu, ebiali ninabio bira biosi, nje Nyasaye ona kamuwa. Ne Nyasaye kamuwa kakire, akingule abasie. Nyasaye kamuwa kakire, asikulule abandu bali, yani abawona mbu becha, yani bola asi kabisa, abakingule, bosi baonekhane mbu banyala khuba abanju, banyala khuba nibekhala, nibewulira. Lakini khuba abanju bengira nende okhwikingimisia, Nyasaye sanyala khuyanja nende abanju kama abene abo tawe. Okhuba shikhuli okhurula ebukwe, kata okhurula mumbo, kata okhurula mushitsiimi ewa obuchingulwi burulanga ta. Ne Nyasaye niye omukabukhasi. Akwisinjia mulala, nachingula owundi. Okhuba Omwami ali neshikombe mumakhono. Abaherwa simulawonanga mbo, sikali mbo ebindu biuli ninabio bira wanyola khulwa obunyali bubwo tawe. Mbo Nyasaye ano nje akakhuweresa. Ne niba khunyala khuchirira mungira yulimo ira yokhwikingimisia nende okhwikingula, bachi Nyasaye kesianga mulala, ne khandi akingula mulala. Nyasaye anyala okhwisia sa khudaka ndala, khandi ulengere sulamanya mbo nje niwe tawe. Ata aundi omwerwa, iwamenya sa mungongo mwamenya mula. Baliwo abanju inyinga chali chira, Nyasaye kali kabaweresa emiandu. Yaani bali abanju ba Nyasaye kali nikakingula kabisa. Lakini sikira sa mbe etimoni liesunga nende okhwikingimisa, esaa chino nulengera matala kala, onyala khuchaka khulira masika. Esikira Nyasaye khandi kabesia, esaa chino nuchia bauma siosi siosi tawe. Na abanju balingi nibachaywa, abanju balingi nibauma siosi tawe. Lakini betutuyanga, yaani nibaba sa abanju bokhwitutuya kabisa nibekhasi. Lero enyinga chino Nyasaye kabakinguye. Esikira Nyasaye wefwe nje Nyasaye anyala okhukhola buli sindu siosi. Ndakhuworeranga nyanga ino mbo, niba Nyasaye kakhukingula, ochaba omunju wokhwikingimisa ta, ochaba omunju wesunga tawe. Niba wawolanga nende abasio mungira endayi, chirira sa okhuwola ninabo mungira endayi. Niba wakhonyanga abanju, chirira sa okhubakhonya. Niba walingisa omunju wokhwikhala nende abasio, chirira sa okhwikhala ninabo. Kakire Nyasaye naye khandi achirire okhukingula. Lakini niba obwikingimisi nomba esunga inyala khwingira mubulamu bwo, omwere khandi onyala khunyola Nyasaye nakhwisiye. Onyala khunyola Nyasaye khandi nakhunuye emiandu kira. Onyala khunyola khandi Nyasaye nakhukose musibi siwalimo sira. Omwere wange nyanga ino, ekhuwa nolingire mwoyo kukwo mana likhwombakhe. Niba oli mwali fulani, chirira sa okhwichoma Omwami. Ne khandi sinyala khukira okole mwali yuwo shetani kali nikakhuchamo, nje okhwibirira okhwichomia Omwami. okhwibirira buli lwosi niwikhaye, niwichomia Omwami khumakhuwa makali kakhukholera. Sikila balala nibanyolanga emiandu, ata aundi kali sa omunju wali nikayera Omwami kabisa. Kali sa omunju kali ata nikatira ekanisa, abakambi khumalanga khuwona makhuwa kokhuuka. Omunju alecha mukanisa nali khusibi, omunju alecha mukanisa nali mulwaye, omunju alecha mukanisa nikenya esindu fulani. Lakini ni Nyasaye alamukhonya abaherwa, simulamuwone tawe. Mana kala khandi kanyala khukira khandi okore muhali iwalimo. Sikila Nyasaye waona nga waliranga niwenya emirimo, mana kekula engira wanyola emirimo. Chirira sa khumwandakho, niwola mbu ingawache Nyasaye, nga lunali musibi wakhonya, nali niuma emirimo wamba emirimo, nali uma abana wamba abana, nali nachaywa, lakini sachino ocherese elicha liange, Omwami sinyala okhulekha tawe. Buli lwosi ndachirira okhwichomia, nimbolera abanju khumakhuwa makhongo kawakholera. Nimbolera abanju mbu muchaone ningendera mutoka tawe abaherwa, Nyasaye no kanjisa aleyi. Muchaone nyanga ino, nindi musuti ning'are kabisa tawe, enyinga chali chira nakenderanga amatasi. Lakini ndinji khulwa unyali wa Omwami. Endinji sikila Nyasaye kakholera. Endi munyumba endayi ino, ochaona sa nindi munyumba ya permanent tawe. Enyuma erera, nalingi niuma enyumba, nakonanga efula niyikhupa, ata sinalingi nende siosi siosi tawe, ata sinalingi nende enguo tawe. Lakini ndakhuworanga mbo, kano kosi kekholekha khulwa unyali wa Omwami. Nikhuchirira okhuworera abanju amakhuwa makali ka Nyasaye kachukholera, khulakira ata abanju bewona mbo sibanyala tawe, bosi bewone mbo khane munyinga chicha chira, niba banyala khuchama Omwami, bosi Nyasaye alabakingule. Omanye onyala khuchisira omunju oushuhuda mpaka okire omunju ula kewone mbo kweli yesi khane emberi wa Nyasaye munju wa maana. Lakini niba khunyala khukisa amakhuwa ke Nyasaye achukholeranga, sikhulawonia abanju tawe, sikhulakira abanju bali musibisira bamanye mbo Nyasaye aliwo ta. Lakini buli lwosi niwichomia Omwami, ngali Daudi kamala kola aundi kawola mbo, Nyasaye, sindirekha okhwichomia tawe, sindirekha okhuworera abanju amakhuwa kamakana kawakholera tawe. Abaherwa, khulakira abasiefwe bosi balanyola esubira liokhusubira mbo Nyasaye aliwo, ne Nyasaye aliwo nakholanga amakhuwa malayi, ne kenya nakhole buli lwosi ochebirira ta, chirira sa okhumwichomia. Abaherwa, nakholao. Niba aundi wolanga awunju, shetani owikingi misikola mwiwe, nyanga ino khweno, ningire mwoyo kukwo mana owone mbo, kweli nimba mbe nyala khwikingimisa, Nyasaye anyala khwinjisia sasi etaka ndala. Ne ukule ekhuwa lino, likhombakhe khulwanda. Abaherwa, khulacha okhusaya. Awene, Papa Nyasaye, ewe niwe Nyasaye wefwe, Nyasaye wachusima. Lengera wakhalinda abaherwa bano musiro siosi, wakhabakhonya, bakhola amabwebwe kanyanga nibasiri abalamu, kakira bakhwichomie. Lengera ekhuwa musitabu sia Saburi liakhabaworera mbo, buli lwosi babenga abaherwa bakhwichulira amakhuwa amakali kobakholeranga, nibakhwichomia, nawe wingire mioyo kiawe nende mumatala kawe niukhola amakhuwa amalayi. Lengera balala bamalanga bola awunju, etimoni lwo wikingimisi nende esunga, lingira muulamu wawe, baona mbo kosi kabali nao, nako banyola khulwo unyali wawe. Nalondanga shetani uyo, omalanga keba emioyo kiawe, nabachamo amakhuwa kachafwayire tawe, nibaba abanji bokhuchaya abasie, nalondanga shetani natukha nokhirwa. Baba, nuba nuyanja, tira khubanju be shetani wowikingimisia amalanga kengira muulamu wawe, nobakhole babe abaherwa banyala okhwitutuya emberi wawe, kakire buli lwosi ochirire okhulecha emiandu mumatala kawe. Lengera ata balala waweresa emiandu, lakini bamalanga bakula emiandu kira okhufinya abanju babo abali asi. Nyanga ino Papa, nuba nusima, tira khumioyo kiawe olechemo obuyanji, buli lwosi bawonenge abasiawe kama nibo nga lubali. Nibaba nibaba bacho, olachirira okhukhola amakhuwa malayi muulamu wawe. Lengera ata balala mbaba bano, balwaye nibo. Bamenya muulamu butinyu, amalwaye kamenya muulamu wawe nikabanyasanga esiro nesiteche. Ewe niwe Nyasaye winda khusayanga amabwebwe kanyanga nombo, nuli amukulu awo nuba nusima nufukirira, Papa tira khumubiri kiawe obachisirewo obulwaye. Lengera ata balala bakenda musibitali chiosi, nibakhaba khuwona lakini sibawonanga tawe. Shetani kecha kamera muulamu wawe nabanyasanga esiro nesiteche. Nalondanga shetani nende amalwaye kosi atukha nokhirwa. Papa amabwebwe kanyanga ino, tira khubosi abenyokhene nibali abalwaye, obekesa mbu niwe Nyasaye wabasima, kakira obachisire obulwaye nolecha obulamu. Ndasayiranga ata bosi balala alengera bakhaba emirimo. Ata balala balingi khumirimo lakini etimoni liesunga nende enginia liamala liengira muulamu wawe kakira bafutwa emirimo. Nyasaye nyanga nuba nusima, tira khumioyo kiawe, bamanye mbo ewe niwe Nyasaye wabekulira banyola emirimo. Kakira nibachula nyanga lino bachia, owekule wosi ubaba nibengira, banyola emirimo kakira bakhwichomie. Ndalondanga shetani nende amatimoni kosi, okhuwa ulamu wawe atukha nokhirwa. Lengera ata ndasayiranga esibala siefwe sia Kenya, ewe niwe Nyasaye wasima esibala sino. Nuba nusima Nyasaye kingula omukhono kukwo omutakatifu, otire khwihanga lino olechemo obulamu, ne khandi ulechemo embabasi chichio. Ata omuchuki, niye wamuchakula alinde ehanga lino. Buli lwosi Papa nuba nuli amukulu ekulu, mweresenga amakesi kanyala khulindira ehanga lino, kakira abanju babo bamenye nende omulembe. Ndasayiranga ata amakanisa kosi akali mwihanga lino. Papa nuba nuli amukulu yemesa aberwachi khulwanda, nende abasangi nubesa esubira, liokhusubira mbu niwe Nyasaye obakholeranga amakhuwa malayi. Ndasayiranga ata station siefwe sia Pendo, niwe walecha Pendo mwihanga lino, chirira okhulechekha mu station sino, nende abakhalabani bosi nibaba nibakenda eyi neyi, bakendanga khumianda, nibakenda ata khupikipiki. mupikipiki, mumitoka, Papa bakhonyenge bachia bakone nibasiri abalamu, sikila niwe Nyasaye okholanga amakhuwa malayi. Ata abamama balikho baba nibali osi musialo siosi, nabasayiranga, bowerese esubira liokhusubira mbo niwe Nyasaye wabalanga. Ne uli lwosi niba amatimoni kobwikingi misi kengira mubulamu bwawe, olabachusiramo ne nubakhonya, kakira bamanye mbo niwe Nyasaye obakhonyanga. Nukhola oche khulakhwichomia, esikila kano kosi nisaya, nesanga nisubia mbo kalolanga khwiwe, khululonda khulwa Yesu Kristo omwabini wefwe. Amen. Abaherwa bange, khwakhabanga ninanywe musipindi siefwe sia amasayo, ndi nende obusubiri mbo, niba uli lwosi olondereranga ekhwa lia Omwami, niwema khu Nyasaye silungi, Nyasaye salalekha obe nga luli ta, Nyasaye alakhukingula, Nyasaye alakhukhonya. Ne nyanga ya namabebe kano nuba nuchula, ukenda wosi, ndakhusayiranga mbo, okende nende omukhono kwa Omwami, ne khandi khabi chia Nyasaye chibe alala ninawe. Omwami wanje.